upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenā tena vata re vattabbe yo saccikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthena-ti vijjā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ. Tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhū